Muy buenas Warhammeros y Warhammeras y bienvenidos a un vídeo más aquí en Mala Wargames. Teóricamente esto es el 14 de febrero, esto tendríamos que haberlo visto para el 14 de febrero, porque le ha salido a Workshop de ahí abajo y han decidido que, bueno, pues la miel, la floración, la llegada de la primavera, se eteriza el vello, los regalos, bueno, la pasión, el J'adore, porque ya solo faltaba el anuncio de un perfume. Y nos han sacado, pues, esta figura, este personaje con este artículo, ¿vale? En Warhammer